O swngkha, "Nwphano chwngno phunuk di." Verse 9. "Nwphano chwngno phunuk di." To Philip Jisuni porichoi mannani muchungo. Philip Jisuno twi clear wngnani muchungo. Jisuno twi sai mannani muchungo. Jeremiah ni chapter 9, verse 24. Bono sininani tei sai mannani, Kaitorno sininani tei sai mannani, Jisuno sininani tei sai mannani. Duita. Sininani tei sai mannani. Sininani sohoj. Borokno sininani belaino sohoj. Kusu kotorma, sak kwchak. Sak kosom, sak sembere bere. Sininani belai sohoj. Sininani system belai khe sohoj. Bo jat, abo wansa jat. Sininani belaino sohoj. Phiya joto sohoj sininani sai manani aswk sohoj. Hallelujah. Sai manani nangnai se Jisu. Hallelujah. Jisuno twi chwng sinika, Jisu sabo Kaitorni sajla. Joto Christian rokno swngkha khe Jisu sabo Kaitorni sajla. Pitor bono Masia hinwi gosika, ang bo gosika bo Masia. Yes. Sinika nwng Masia hinwi. Sinika nwng Kaitorni sajla hinwi. Hai phano nini baki tongo nwng bono sinika. Hallelujah. Amen. Sinimani nini samung paikha. Nwng sai manani. Mungsa swk samung hamya khlaikha hwnkha khe nukhungo ba bwsa bwtwini bisingo nwng Jisuno kiriya de hinwi sana. Yes. Sinika. Swngjaknai bo sinika, swngnai bo sinika, a nukhung sinika. Hai phano a nukhung ba a borok Jisuno sai manya. Jisuno sinima bai Kaitorni hao thangya. Hallelujah. Jisuno sai mankha se Kaitorni hao se thang. Jisuno sima bai simi wngya. Jisuno sai mannani. Mark chapter 14, 4, verse 41. Jisu 41, 49 no Jisu bachaui nobarno hai hini saka, "Thakdi." Hakhe twi aphalrokno hai hini saka, "Siring changdi." Twirok nobar jotono siring changwi thangkha. 41 verse o swngkha, 41 verse o bini sagirok hinlaikha tam hinwi, "O borok nobar bai twirok surusi bini kok ma khnao. O borok sabo?" Hallelujah! Amen. Sabo swng Jisuni sagirirok? Sabo Jisuno, "O borok sabo?" hinairok sabo? 3 bosor Kaitorni hani kokno pirnairok, Jisu bai samung khainairok. 3 bosor borok Jisu bai samung khlaikha, borok Jisuno sinikha. Hai phano borok sakha, "O borok sabo?" Hallelujah. Sai mannani nangnai. Jisuno chwng sai mannani nangnai. Sinio, jotto baptisma nagani Jisuno sinio. Jisuno Kaitorni sajla hino. Hai phano bono sai manya. Tini Pitor song bini sagirok hima haino, "O borok sabo? Twi bai nobar sulse bini kokno ma khnao. O borok sabo?" Chwngbo tini abo haino. Bono chwng sininai. Philip bo haino, "Nini buphano chwngno phunukdi," hinwi sakha. Aboni bagwi Jisu sakha, "Aswk sal kwbangma ang norok bai tongkha. Hai phano de nwng ano, nwphano ano phunukdi hinwi sai tongkho. Ano nuknai borok bo Aphano nukha." Hallelujah. Amen. Jotono hinwi hambai baksa, "Ano nuknai borok." Ano nuknai borok. Bo. Bo. Aphano nukha. Aphano nukha. Ano nuknai borok. Ano nuknai borok. Bo nukha. Bo Aphano nukha. Bo Aphano nukha. Orthat Jisuno nuknai borok bo bono rohornai Kaitorno bo nukha. Bono rohornai Aphano bo. Hallelujah. Ja sagirok swngo kaisa, Jisu answer rio kaisa. Martha bai Mariamno saka, "Poito khlaikhai Kaitorni chwngsacha nuknai, bo thangwi bachanai," hini saphano, "Ao, Lord, paithakni salo thangwi bachanai, ang sai mano," hini sao. Jisu Martha bai Moriamno sakha, "Norok poito khlaikha hwnkhe Kaitorni chwngsacha nuknai." Martha bai Moriamno sakha, "Bo thangwi bachanai." A kokni biyasaya, a paithakni salo bo thangwi bachanai. Jisu borok kwbangmano sakha, bini sagirokno bo sakha, "Ang no chuknohani ongkhorwi phainai a chamung." Bisas thaiya. Taisingo memory verse pori langmani. Mo le belai kheno jobor kok kwrak kwlaikha. Mo tamo himani kok wngkha? Chuknohani ongkhorwi phainai a chamung. Hinwi sao. Orthat, tangwi bo chamung hinwi ma sakha saima? Chamungno belai hamjago. Jisuno aswk rwktharwi tongnairok, 5000 jon ruti lepba a mangnwi bai ma chao, ok supungwi ma chao hinwi se Jisuno teibo prochar wngwi se kaham khe mwchao bini thani. Chamungno belai interest. Kunu Kalbari bo, kunu bujono phangthung, birthday o phangthung, program phangthung, chamung bahai bahai se sibo. Chamung, chamung sara hoito na. Chamung sara kunu kwrwi, tongnano nangnai chini chamung. Aboni bagwi no nukhungo bo chamung hamya wngkha nangkha, dusalai tongnai. O chamung. Sogwi thangnai chamungni bagwi ta tangdi, mwthang phlainai chamungni bagwi se tangdi, ang no chuknohani ongkhorwi phainai a chamung. Tangwi chamung hinwi sana nangkha hwnkhe, bo chamungni kokno sakha hwnkhe, borok Jisu sai mano, borok belai khe chamungno hamjago, aboni bagwino ma sakha. Je chamungno hamjago, abono sok thangnai se, ano se norok chadi, ano se chadi, ang khe ang no nokni chamung hinwi ma sakha. Orthat, bo abono spiritual no bujokmani kok se. Khoroksa phano spiritual no Kaitorni pholano bini bisingo kwrwi hwnkhe, aborok kwthwi. Aborok kwthwi. Rom 8:6 tamo sa? Rom 8:6 tamo sa? Bahan bwthwini achainai borok, bahan bwthwini. Pholano achainai borok bo Kaitorni phola. Kokborok bai khe. Bahan bwthwini chamung chanai bo kwthwi. Already bo kwthwi. Phiya ba Jisuni chamung, orthat a spiritual nini bisingo tongo bo kwthang. Hallelujah. Aboni bagwi 9, verse 9 no a kok sa Romans 8, chapter 8, verse 9. Khristoni pholano manya borok, bo bini borok ya. Bo o kwthwini buphani bwsarok, Soitanni bwsarok, Soitanni bwsa bo kwthwi. Soitan kwthwi wngma haino bo bo kwthwi. Khristoni phola chini bisingo tongo. Hallelujah. Khristan hai, Khristan hai, Khristan ta hinlai kudi. Borok Khristan ni remo si tongwi tongo. Chini motha kaham, chini motha kotor, chini motha ni rules obo hai, chini motha aswk khe samung khlai mankha, abono si twi tonglai tonglaio. Jodi no nwng Jisuno sai mankha hwnkhe, jodi no nwng Jisuno sai mankha hwnkhe, aborokno nwng mungsa phano samung chukjak. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Jisuni mung lobjak thung. Amen. Abo